Djentis, dja N ben más otu bês, purki es ka sa dexa-m pâpia. Es ka sa dexa-m pâpia. Bandidus, sistéma kuruptu ka sa dexa-m faze live. Ta entra na live, ta korta live. Nhos entra, djentis, nhos entra live. Kel-li é pa nhos odja dimenson di vós di povu. Mas es situason li N ta ben rizolve-l. Es situason li N ta ben rizolve-l, djentis. N ta ben rizolve es situason li. Nhos obi li. N ta ben rizolve es situason li. N ta ben rizolve. N ta ben rizolve es situason li já. Sima sta nu ka pode fika. Djentis, sima N sa fla nhos. Nhos ten ki da nhos kontributu pa kon ki Alex rizolve es prublema. Nhos obi li. Tudu nhos, tudu algen ten ki da kontributu. Si nhos kre live, N ten ki kunpra otu aparelhu. N ten ki faze otu kontratu. Dja N troka passwords di Facebook, dja N troka tudu kel ki ten di troka. Tudu prugramason dja N troka. Agora, N meste un novu mákina, N meste un novu aparelhu pa N pode faze live. E nhos, si nhos kre live, nhos ten ki responsabiliza. Nhos ten ki kontribui. Dja N kunpra 3 tilifoni so na faze live. Dja N kunpra, dja N tene un iPad so na faze live. Mi ki ta paga kes, kes internet. Dja N, pamodi gosi N ta faze live si pamodi e, es ta entra na live, es ta, es ta fitxa son di live. Pamodi nhos ta atxa ki é di nhos mai ku nhos pai. Agora, Kabu Verdi, kabuverdianu, si es voz di povu li para, dja nhos fronta. Si voz di povu para, imigranti, nhos skese. Si nau, ó Luís Frederico, nhos ten ki kontribui. Tudu algen ten ki kontribui. Nhos ten ki kontribui. Nhos, a nhos, gentis, nhos odja, ago modi ki é mi ki ten ki faze tudu kuza, mi ki es ta ataka-m. Abo nhos ta konsigi odja live? Nhos imajina N para, N fitxa live pamodi N ka sta xadu faze live. Mo ki nhos ta odja live? Nhos ta ba odja kes otu live? Kes otu live ta da nhos kel-li? Kes otu podcast ta da nhos kel prugrama li? Ma xa-m kontuina ku prugrama, ok? Kabu Verdi foi asaltadu mas un bes, un dia ton inpurtanti, dia mas inpurtanti di Kabu Verdi foi oji. Na fin di anu, na tumada di posi, pa kon ki nu ben ten 4 anu di mandatus di Kamaras Munisipais. I Guvernu di Kabu Verdi di Ulisses Correia sa ta kumete o mesmu eru i es sa ta piora kada vez mas. Na undi ki kumunikason susial ka funsiona. É un vergonha. Ta dadu jogu di Benfika, di Portu, ta dadu tudu disparati. Ta dadu festival. Festival di noti ti manxi. Ka ta dadu inposamentus di prizidentis di Kamara. Kel tudu luta ki nu faze. Oji foi um dia muito triste, Cabo Verde sta di luto pamo políticos de Cabo Verde ka sta importa ku povo. Políticos de Cabo Verde nes momento li nta fla PAICV deveba tomaba iniciativa di poba es governo li na parede. PAICV inda es ta atxa ki ami é problemátiku ka? Es debeba poba mpd na parede porque povo sta ku povo ki da nhos voto é povo ki da nhos vitória é povo ki da nhos konfiansa. Modi ki Ulisses Correia Silva é ka sta parse na ninhun kau ma é ta kontuina ta dau dor di kabesa. Na undi ki asenbleia oji, asenbleia é un kural di buru, purki asenbleia é un kural di palhasaria. Asenbleia di Kabu Verdi é un vergonha di Kabu Verdi. Asenbleia di Kabu Verdi ka ten nada di da povu. Asenbleia di Kabu Verdi é géra paicv e mpd. Soluson ka ten. Na un dia di tomada di posi di tudu prizidenti di Kanbra, en ves di es strutura un prugrama ki ta serba distribuidu pa tudu ilhas pa parseba na na duranti dia interu di kel ora di toma posi, sima fazedu kantu ta dadu lansamentu di dadus di ileison, staba Rosana Almeida, staba kes tudu jornalista, ka sin? Tilivizon di Kabu Verdi, nos i tudu kuza. Ago ta dadu rizultadu na pos go ka ta dadu. Kabu Verdi é un país di banana. Kabu Verdi es ka tene rispetu pa konstituison. Modi ki ami ami N kre sabe pa algen li splika-m kual era konsekuensia o penalizason ki si PAICV ka parseba oji na Asenbleia Nasional es baba tudu pa kel enposamentu di Francisco Carvalho kual era konsekuensia ki ta tinha? N kre pa algen ki ta studa lei pa algen ki sabe pa papia purki mais uma vez Dimokrasia foi asaltadu. Pulítikus di Kabu Verdi é pobri. Pulítikus di Kabu Verdi é disgrasiadus. Partidus pulítikus di Kabu Verdi é un vergonha pa riprizenta povu. Oji paicv ka divia konpareseba na Asenbleia Nasional. Oji tilivizon di Kabu Verdi diviria daba es notisia li na tudu kantu di Kabu Verdi. Tudu kes inposamentu diviria dada en prugrama sima kantu es sa ta daba na dia di ileison ta da kontajens di votu. Kabu Verdi sai a perder. Pulítikus di Kabu Verdi ta es ta atxa ki es ten más valor di ki munisípiu. Disentralizason du puder é manda pikenus guvernu na kada se munisípiu purki e ta sta djuntu ku se munisípiu. Modi ki Kabu Verdi ta dizenvolve si munisípiu ka sa ta ka sa funsiona? Nhos responde-m. Modi ki puder sentral ta ta funsiona pa Kabu Verdi dizenvolve si munisípiu ka sa dizenvolve? Si munisípiu ka sa rispetadu? É pur isu ki N fla nhos, es prugrama di Voz di Povu é un prugrama pa poi lánpida na menti di povu di kabuverdianu. Povu sta bandonadu, povu sta diskriminadu, povu ka tene valor. Valor di povu é pa ba vota na urna. Valor di povu, povu, povu ka ta vota, povu ta bota. Kel é bota votu. Purki modi ki abo bu ta vota, ago bu ka ten un puder. Bu ka pode papia, bu ka pode manifesta, bu ka pode faze, kria grupu pa ba difende interesi di povu, purki pulitikus di Kabu Verdi ka kre pa ningen papia. Kuzê ki ta kontese? Kumunikason susial di Kabu Verdi, Kabu Verdi ka ten kumunikason susial, Kabu Verdi ten propagandas. É tristi na undi ki ta odja un, un tilivizon di Kabu Verdi ka ta da inposamentu di prizidentis di kanbra. Ta dadu festival di Baía das Gatas, ta dadu di Gamboa, é só koisa di putaria ku álcool, ku dodisi, ku droga, é só koisas di mariadu ki es ki es komunikason li sosial li ta da. Modi ki abo ta dadu un inposamentu di kada prizidenti di konselhu ka ten komunikason sosial? Nhos responde-m li, gentis. Na undi ki dimokrasia é informason? Abo mo ku ta ten dimokrasia si kumunikason susial ka ta funsiona? Nhos risponde-m. Modi ku ta ten dimokrasia si kumunikason susial ka ta funsiona? Tilivizon ka ta funsiona, rádiu ka ta funsiona, jornal ka ta funsiona. Nun des ka ta funsiona. Jornalista di Kabu Verdi Jornalista di Kabu Verdi ta vive na prizon. Jornalistas di Kabu Verdi sta na un krizi spiritual purke ka ten liberdadi. Jornalista ta luta pa ganha se pon, e ka ta luta pa el faze se trabadju ki debe faze. Kel-li ki é país ki nu tene. Jornalista ta entra na prugrama di pulítikus. Jornalista ta papia kel ki pulítiku fla-l pa papia. Abo kel-li ki jornalista. Tilivizon di Kabu Verdi dja da prova pamodi e ka ta sirvi. Asenbleia di Kabu Verdi oji da prova ki e ka ta sirvi. Governu di Ulisses dja da mas un prova ki e ka ta sirvi. Imigrantis, tudu nhos ki sta na es live li, nhos konpartilha, nhos para li, nhos konpartilha es live li pa tudu lugar. Nhos konpartilha pa tudu lugar. Mas so ta konpartilha manenti, gentis. Nhos konpartilha pa tudu lugar. Purki nu foi disrispetadu. Nu tradu nos direitu. Nu ka ta pasadus informasons, notísias. É só jogu di interesi i manipulason. Kuzê ki N krê fla nhos un kuza, óra ki tilivizon di Kabu Verdi ta da notísia di festival, às vezes ta da jogu di Benfika, di Portu, kel-la é más inpurtanti di ki inposamentu di prizidenti di kanbra pa 4 anu na kada konselhu. Kel-li é sô un algen igunoranti, un algen ku falta di konhisimentu ki ta apoia es inisiativa. Kumunikason susial di Kabu Verdi sta na krizi. Kumunikason susial di Kabu Verdi ka sa faze se, ka sa dizinpenha se funson. Ó Tony, Tony Montana, abo nha primu, N sa ben blokiau pa N trau di live. Pamodi abo bu sa ta pasa limiti na mi. Bu ka sa rispeta-m. Bu kria na nha mon komu rapazinha, abo ka sa rispeta-m, bu ka sa rispeta família. N sa ta ben blokiau gosi li pa N trau di live. Pamodi bo bu ka sa abo abo bu sta fora di kontiúdu. Xa-m blokiau gosi li N trau di live porque porque bu ka meresi sta li ok abo bu ka meresi sta li. Xa-m djobe manera di mo ki N ta trau bang Tony pa tudu ladu para di para kaba kaba N ta bai para di N rinkau N rinkau di nha life pamodi bo bu ka ten respetu pa Alex bu ka ten respetu pa bu primu abo bu sta segu bu sta dodu abo bu kre prublema ku mi é prublema ku kre ku mi ko fazi kela pamodi bu mai é nha tia abo bu ten nha sangi Ami N ka papia di bo, N ka papia di bu mai, N ka papia di bu irma, N ka papia di ningen. Bo bu ka sa ta rispeta opinion públika. Bo bu kre intimida bu primu. Abo bu ka konxe-m? Abo bu ka sabe di undi nu ben? Nhos para di gentis. Nhos para li. Djentis, dja N blokia-l, dja N tra Tony, é nha primu di nha pájina. Kumunikason kortadu purki e ka sta priparadu, e ta insentiva mesmu kes algen, pamodi es guvernu li é un guvernu sis puder es ta mata algen mesmu. Nhos obi li, guvernu di Kabu Verdi dja kria kes algen mo nha primu Tony la, e ka so Tony, e un grupu di rapasinhu ki es tene, es ta insentivas a violensia. Guvernu atual ka ten puder di dialugu, guvernu atual ka ten dimokrasia. Governo atual ka ten ka ten puder di analiza opinion kontrariu. Kontributu ki N sa ta da li na live é kontributu pa dizenvolvimentu psiko-sosio-kultural kabuverdiana, prinsipalmenti nos ki ta sta na stranjeru. Nau, ó Jailson, e ka kre obi verdadi nau, el e ta insentiva, e ta intimida pa algen matan, ó pa algen dan pankada, ó pa N ba Kabu Verdi pa N podu na kadia. El é un primu ki é ka primu, el é un família ki é ka família. E ten ki sta fora di sirklus di nha life. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos, Kabu Verdi oji foi asaltadu. É tristi i lamentável. Kanal di Voz di Povu é úniku kanal ki ta papia keli. Kanal di Voz di Povu é úniku kanal ki ka ta manipula. Agora, nu tene txeu konfrontu pa frenti. Às vezes bu maior amigu é bu maior inimigu. Às vezes kel algen ki sta djuntu ku bo ta luta é bu maior inimigu. Às vezes algen dentu di própi partidu ki abo bu sta difende, é el ki é bu maior inimigu. Purki ka sa ta podu Kabu Verdi asima di tudu. Kabuverdianu ka sta priparadu pa poi Kabu Verdi asima di tudu. Pulítikus di Kabu Verdi sta priparadu pa ten puder. Aes é ganánsia di puder. Es es kre móre pa puder. Es es ka inporta kuzê ki es pode faze pa es ten puder. Nton, un país ki pulítiku ta kóre tras di puder, e ka ten futuru. Un país ki pulítiku, N skese di konpartilha na, na mensajen. Un país ki pulítiku ka ta para pa obi povu, ka ten soluson pa povu. Agó, modi ki abo bu ta ten soluson, modi ki abo bu ta ten soluson pa dizenvolvimentu di un di bu país? Ki prublema é povu? Abo go ka ta obi povu, abo ka ta obi prublema di povu. Povu ka pode papia. Pulítikus ta atxa ki Alex, nhos, es ta atxa ki Alex é inimigu di povu. Gentis, nhos obi un koiza li. Maior inimigu ki nu ten é kenha ki nu sa vota, ki nu sa poi na puder. Pamodi dia ki kabesa ke sai di kabesa ku bo, dia ke pamodi kriolu ten mania, pulitikus kabuverdianu ka ka ta uza intelijensia, es es ta uza emuson, risentimentu, raiva, pamodi opinion kontrariu. Es ta odja-u komu un adiversáriu, komu un inimigu. Ka adiversáriu, inimigu. Adiversáriu é kóre Benfika, Portu ta ba djuga. Es ta djuga fair play, ma es é ka inimigu, es é adiversáriu. Ma na, na, na kanpu pulítiku di Kabu Verdi, pulítiku insto, instala inimigu en vez di ser adiversáriu. Es ka ta rispeta konpanheru, es ka ta xinta na méza pa es ten un entendimentu, es ta manipula konpanheru, es ta ben pa tilivizon ta pâpia, óra ki es sta na parlamentu bu ta odja un un kanbadas di ómens sen juís pa Kabu Verdi, pamodi géra 90 ku 2000. Kabu Verdi 35 anu di dimokrasia, Kabu Verdi inda sa ta briga PAICV ku MPD. Pamodi ora ki PAICV leva kiston ki é real, pamodi é opozison, el sa ta difende interesi di povu, MPD ka meste sabe. Agora N ta faze nhos un pergunta. Kel ami ki sta faze nhos un pergunta. Nu tene transporti? Nau. Nu tene avion? Nau. Nu tene barku? Nau. Nu tene TSV? Nau. Nu tene ospital? Nau. Nu tene indústria? Nau. Nu tene fábrika? Nau. Nu tene suguransa? Nau. Nu tene idukason? Nau. Nhos odja un situason, nu tene trabadju? Nau. Ki país ki ta dizenvolve sen nada? Nu tene mar, nu ka tene pexi. Nu tene sol ku tera, nu ka tene kumida agráriu, pamodi é óras ki txuba ben. U ki é inkrível, dja sta instauradu un spiritu di violénsia na menti di pulítikus kabuverdianu. Pulítikus kabuverdianu é violéntu. Nhos sabe kuzê ki ta orijina ómi na ser violéntu? É medu. É insuguransa, falta di konhisimentu. Kel-la ki ta torna-u violéntu. Violénsia ka sô da ku faka, da soku na bóka, nau. Ten violénsia ki é verbal, ten violénsia mental. Kel-la ki nos pulítiku tene. Pulítikus duenti, pulítikus póbri di spíritu. Na undi ki pulítikus ka ta xinta na méza pa ten lus, pa es aprizenta un soluson, un ajenda, un prujétu. ki ta tra nos povu di es mizéria. Oji é un dia spesial. É un dia ki PAICV ta, ta fla ki Kabu Verdi sta tudu amarelu. Ku 15 kanbra di PAICV, 7 di MPD. 22 kanbra ta toma posi ka ten ninhun tranzison, transmison na tilivizon di Kabu Verdi. É normal? Nhos risponde-m. É normal? É normal pa u ten 22 kanbra ta toma posi di Kanbras munisipais, tilivizon ka sta. Agora, ora ki kanbra munisipal di Son Visenti faze Baía das Gatas, tilivizon ta sta la di dia pa noti. Kel-la é ka lokura? Nhos ka atxa pamodi kel-li é lokura? Ora ki kanbra di Praia ta faze festival na Praia, na Gamboa, Tilivizon ta sta di dia pa noti. Ora ki ten festival la na Nhu Son Filipi, na Fogu, tilivizon ta sta di palmanhan pa noti. Di noti pa palmanhan ki digu. Tudu ilhas di Kabu Verdi ora ki ten festival, tilivizon ta sta ta da kubertura. Ago dia di inposamentu di Kanbra Munisipal, tilivizon ka ten kubertura. Ker dizer, anos é stúpidu. Anos é besta. Anos é ka kabuverdianu. Anos nu ka ten valor. Nu ka ten direitu. Nos direitu nu ka ta uza. Nos nu ta uza so diver. I diver as ves nu ta uza mas di ki diver pamodi es ta forsa-nu a uza si kre é ka nos diver. Ku abuzu di puder. Pulítikus di Kabu Verdi, Djentis, ami N sta indignadu na un dia spesial, na un dia ki kada konselhu skodje se kandidatu, pamodi ten algen di Fogu ki sta na Mérka, ten algen di Praia ki sta na Olanda, ten algen di Santa Krus ki sta na Fransa, ten algen, kada algen, nhos obi li, nhos poi kel-li na kabésa di nhos. Non pamodi nu ben Merka ô nu bai Europa, anos dja nu ka ten, nu ka ta faze parti di nos konselhu. Modi ki bu konselhu ta dadu inposamentu di prizidenti di kanbra, ki é un guvernador di kanbra? Abo ki é fidju di kel konselhu, bu ka ten komu odja-l. Pamodi tilivizon di Kabu Verdi ka ta da kubertura. Ka ten kubertura. Ten kubertura pa putaria. Ten kubertura pa droga, pa álcool, pa leviandadi. Pa disparati ten kubertura. Di CVMA, di kel otu si, kes monti disparati di lokura ki es ten dentu di Kabu Verdi. Agora pa un mumentu spesial ki kuza más sabi é ora ki un povu ta ser reprezentadu se prizidenti di kanbra pa sta na tilivizon pa tudu fidju ki sta fora di Kabu Verdi pa odja pamo di faktu família faze bon skolha. Diáspora más un vez foi sabotadu. Nos di diáspora guvernu di mpd é inimigu di imigranti. Es tra-nu avion, es tra-nu i es omenta-nu taxa na alfândega, é burokrasia na dukumentu, na invistimentu, bu ka ta konsigi invisti nada. Agó gósi li es sipara-nu di votu ku nos família vota na se kandidatu ki é pa nu odjaba mo pur izénplu kandidatu di mai Raly Brito ki é nhu not é ka sabi mi nsa na Merka pa n odja nhu not ki n odja kel rapasinhu pa mi kria na nha mon konxel mininu ta tuma se pos ku populason di mai pa bu xinti en kaza. Pulítikus ka persebe pamodi através di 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 transmison di TCV, óra ki es poi transmison di di TCV, nos nu ta konpartilha-l pa tudu lugar ki tudu algen ta sta xintadu na se kaza, ta sta ô na trabadju na break, ô ta sta na un kalker lugar, el ta xinti el ta pode viaja pa se konselhu através di tilifoni. Nos nu ka sa karega tilivizon pa nu oia tilivizon no. Tilivizon é so pa transmitiba el diretu sima kel dia ki tinha kel ileison. Nhos obi, sima kel dia ki tinha kel ileison ki ki votadu kaba ben fazedu kaba ben fazedu kel kes lansamentu di dadus di di votus kal des ki ganha ki ami N panha kel live di TCV ki es faze-l live Rosana y kel otu Nazaré tudu es oji era un dia pa tilivizon di Kabu Verdi staba tudu xintadu kes grandis prizidenti di PAICV prizidenti di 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 MPD prizidenti di UCID prizidenti di PP pa staba la tudu es xintadu ta fala sobri u inpurtansia di inposamentu. É un vergonha pa dimokrasia Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten dimokrasia. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é dimokrasia. Pulítikus di Kabu Verdi ka sabe kuzê ki é dimokrasia. Purki si pulítikus sabia kuzê ki éra dimokrasia, algen di PAICV, kes diputadu di PAICV, ka ta baba parlamentu. Kel seson ki es tinha la, kel-li é un leviandadi. Ami N ba abri, ami sa ta odja seson parlamentar. Djentis ta papia sobri vitória di paicv, dirota di mpd y xunbadu na kel kel pur kuza ki guvernu ben traze li. Pamodi kuze? Pamodi guvernu di Kabu Verdi sta dizortiadu. Ami si mi era José Maria Neves, N ta fazeba un ileison antisipadu, N ta koreba kes guvernu li. N ta dimitiba guvernu. Kel governo di Ulisses li ten todas as condições de ser demitido, em todo sentido. Sentido psicológico, sentido moral, sentido da ética, sentido emocional, sentido de psicologia, sentido de lei, sentido de desenvolvimento de país, sentido em todos sentido. Pamodi es governo li é anti-spiritu kabuverdianu. Pulítikus di mpd, anhos é un vergonha di nhos ser un kabuverdianu. Nhos ka bali un tiston. Anhos é tristi. N ten pena di nhos, pamodi nhos ta panha un nason. Nos imigranti, anos é más di un milhon di imigranti fóra di Kabu Verdi ki nu ta kria sistiba, pamodi é un direitu ki nu ten. I nos kumunikason susial ka ta da ninhun informason, ka ta da ninhun imajen. Agó nhos imajina algen ku se tilifoni go ta fika ta filma, ta manda algen go na privadu. Odja na undi ki N sta, algen ta faze fotu djuntu ku prizidenti di kanbra ta posta na facebook. É kela ki é trabadju, é kela ki é kumunikason di Kabu Verdi. Ten algen ki viaja pa ba sisti kel inposamentu la. Ten algen ki paga bilheti di pasaji di Europa i di Merka pa ba sisti. Nton, kel-la ka ten ninhun valor. Tudu kanbra omésmu ténpu ta toma se inposamentu ka ten ninhun valor. Kel-la é más movimentu di ki govérnu óra ki toma govérnu. Govérnu ta goberna na puder sentral. Guvernu ta goberna na diministrason izekutivu. Kanbra Munisipal ta diministra se konselhu. É 22 kanbra. Guvernu é un só. Un povu doidu, un povu diskontroladu, militantis di PAICV. Pamodi PAICV sta na alfuria di es ganha. Nhos obi li. PICV sta na alfuria di es ganha, xa un ex ki mandadu. I I PAICV sta na alfuria ki es ganha i ileison di autarkia. Nen algen di PAICV ka tene kontiudu di esensia di inpurtansia di tomada di posi. É ka tudu algen ki ten ki sabe kuzê ki kuzê ki siginifika tomada di posi. Tomada di posi e ta siginifika ki vitória ja sta konsumadu i traba i ikipa, asenbleia i prizidenti, tudu kes vereador dja toma txabi pa torna kumesa trabadja un novu izekutivu. Agora, abo bu ta selebra festival di Gamboa, bu ta selebra kes festival ki es ten di Kabu Verdi, ki es ta da di Areia Grandi di Santa Cruz. Agora, nhos odja un kuza, Santa Cruz ten festival, ka sin? Festival Areia Grandi, dia di festival ta dadu ta dadu na tilivizon ti manxi. Agora, dia ki Santa Cruz ta toma enposamentu di se di Kamara Munisipal, pamodi você ka ten enposamentu, modi ki abo go bu ta ba bu ta ba faze trabadju administrativu di Kamara? Mo ku ta ba goberna Kamara si abo bu ka toma posi? Abo bu pode studa dotoramentu, dotor, Ma abo, bu ten ki ten kel lisensa di dotor. Abo, ora ku dadu lisensa di dotor, bu ta provadu pa pode trabadja. Bu, abo bu tene diploma. Diploma di dotor ka signifika pamodi bu pode trabadja, no. Bu ten ki ba, bu ten, abo diploma bu studa, bu ta dadu universidadi ki ta dau. Ma abo ten ki ba entra na ordens di advogadu, orden du mediku. Abo ka pode ba trabadja sen bu ten, sen, sen, sen bu ser aprovadu na kel lugar, sen bu dadu txabi. Pamodi PAICV, PAICVistas, djentis, ami N ka sabe, ami N ka sabe, purki nhos obi un koza ki sta, ki pode kontise li. PAICV ganha kes kanbra la. Nhos ka atxa, kel-li pergunta ki N ta faze nhos é, nhos ka atxa ki PAICV sta fraku nes selebrason di tomada di posi? Kel-li é un pergunta ki N ta faze. Tudu algen ki ta konkorda ku mi da un dedu pa altura. PAICV mo ki sa bota es es tomada di posi? PAICV ka tene valor, ka tene puder. Mi N ka odja nada. Gentis, en plenu kanbra di praia, kanbra di praia ta da diretu pa algen odja. Kanbra di Son Filipi, nhos oi li, kanbra di praia ta da diretu pa algen odja. Kanbra di Son Filipi ta da diretu pa algen di, di, di kanbra di Santa Katarina ta da diretu pa algen odja. Kada kanbra ta da diretu pa odja. Agora, asenbleia en plenu seson na asenbleia. Asenbleia ta da diretu asenbleia. Imajina, 22 kanbra ta transmiti pa bu tilifoni ô pa koiza. Hã? 9, 9, poi 9, 9, quer dizer, 9 kanbra, já poi 9 kanbra ta da. Agora, asenbleia ta da, agora ka ten tilivizon.